Ining tongchaoda, ina Proholi ningshira. Nawui matakhak kahai otsak saikorali ina pheira. Nawui mangāli ina mathānra, kala ringphāra. Namingli ina masot laa sāra, O Chuikhamataiya. Yorlābing rāzangserhaila? Yorlā marāzangrang chimlei. Peiserhaila? Nashi mapeiakhava ishi arui hi mahaophokpaimara. Arui hiva matailāk eina ishiwui ramwui leikashi yorlābingli seihā sākhami atamna. Chieina hi mazatta chaoranglaga ina, arui ishi yorlābing maningla, yorlāwui shimkhurbing, agaharangarā, naongarā, yorlā makhaning, yorlāli ngasongda khalei shimkhur, agaharangarā, naongarā, athumbing chi akshida khangning kami cho. Yorlā makhaning, agaharangarā, shimkhur, naongarābing, shimkhur zangakhava makangkānrang chichātunda, mapeirang ishi hi. Yorlā mapeirang yang. Kakazang. Oh, ningshinaira pam. Nathumna, nathumwui apreivangarā, naongarāli leishida, avāramli ngasongkhami ningshina kho, kajila hāngngaiya nathumlila. Arui hi ithumna mathot khami laa sāda KKL number 311 hi sāra, kala mathot khami seihā hi iramwui awunga David Neikheteina sāmira. Chieina ngasoda kasat kasangla phonda iramwui awungana khuimira. Arui ithum saikorana nganingkalaga mathot khami laali KKL number 311 hi sāngarumsa. Saikorana pamsa. Seihā sāsa. Kharei khangam tekkhamateina pemting kahai, masotla ningkashila mikhangayiya, reikhamataiya, Kasā Akhava Varivarā. Arui pung hilila, Proho Ishāmei, Langli Baptist Church Women Society wui Platinum Jubilee ithumna continuation sāluishitdalei. Proho, kharinga Avā Varivara, nawui lukhamashan leikashi china arui pung hilila rāzangkahaiya church member saikorali Proho nana lumashanmida, harna kapum thāda pummilāklu. Proho, aja zimiksho ngathor shongli nali khokharum sotkhami khuirumlaga, church wui program leihaoda, kala mapankapaiya apongla leihaoda, Varivara, arui ngathor ram hiwui einala, ram ichāwui ramli church li ungkhavai zatkahaila leipapamhaira. Athumwui shongza shim ram maungshungrangai tangda, nawui manglāna thanzatmilu. Kala kazingraona kachuizatmilu. Kala Varivara, arui ngathor ngashun atam hiliya, yorlābingli sokhami zimiksho khangasā hila Varivara, nali ningshilāka. Ram teosālala, church teosālala, ram hiwui eina shanaobing, Proho mirinli ichāwui khavak rasa samphangda, church hiwui eina kānshoklaga, apam khangateili, kha khangateili, church khangateili vākahaibing, aja phaningungda, Platinum Jubilee atam hili phaningungda, hili masot mingarumda khalei, ungzangda khalei athum saikorali, kala maungzangra leida khalei yorlā saikorali, nana ngarāchāda somilu kajila yona seihā sāli. Ara Varivara, arui sokhamiwui program, Varivara nana haophokmida, na zangda, haophokmida, na zangda chingri eina kupsang ngasakmilu. Service hi nawui pāngli horsangdalei. Jishu Khristawui ming singda sokhami kapona. Amen. Pāngshomda i hiwui eina matāphumra. Ina atam akha khuikhangai. Ram hiwui ramwung akha sāda, ram hiwui mathun eina, aja ram hiwui mibing, yorlābing, hili ungzangkahai mibing saikoralila ringphā salām midalei. Kala khongnai hiwui church wui khangateiteiwui einala rāzangkahaibingla khuwui mathun eina ringkaphā salāmla midalei. Aja speaker sāmida khalei, matailāk eina choir member sāda khalei saikorali khuwui mathun eina ningshiya, kala ringphālāka kaji chi hāngngai. Hi eina ngasoda Langli nathum hili rālaga, yo nathum meeting hili rālaga kathā, Langli chi kathākhala chang jibo, oi kathākhala. Shimla tarākha matheimana da ungkahai chi maphāmana. Unglala ramli unghāngkhavai Langli profile ina kateokha hāngngai. Chieina chi ina atam chi arui kakhuina. Langli hi khararnao sāhaida, shaiphāphā mangphā chieina malek zāhaira wui. Tui mangpai, sorry. Langli hi arui arui. Ya. Shanao thāda, male, mting man sāhao. Iram Langli hi Shampat eina haoga. Shimlak 85. Nathumna mipili kashan, raklaga shan kha 85 masamphangmara. Kha tang khani sāda pamdalei. Azing tang, atung tangda leidalei. Church la khani. Chieina mishanva, azing tangla, atung tangla, khanini hi, ithumwui khavāwui administration li, iwui revenue sāhaoda, revenue head sāhaoda, ung sāhaoda, iwui azingli leida khalei population hi 405. Chimang. Shimlakna 85, Mishanna 413. Chiwui vang mei. Ngachangkata lui vākha athei tarākha samphang, mala samphang pamei. Mavākha makhavā chi thuida kacham chilang tala. Ithum kasā ina ramong ngasāla, hili mapamthuda, luila mavāthuda, iwui chihuila ramphoda pamda lei. Chi awungawui khamathā akhana. Da, chithāda khaleina. Ngalei hi, Varivarana leishilāk eina somilāk kho. Ngalei hilila, aman saklāk kahaiya, sāyur vāyurla, wonshivāla leipapamei, langmeida, tarala, mathālāka, ithumwui tara mangda khalei kongwui eina mang khala maningmana, spring water hoda, hurwa kashok hina thāda mangkhuilāka khung, aja mavālākla mangda lei, churkān mateimana. Mathākhamei akhana gift, pampheokha manakmeikhar, azakla mathāmeikhar. Amila mathā, sorry, amila mathāmei papamei. Kakazābingna, pheipāng ngahākhaida, ngahākhaida, maraikatheida, tara chieina mai ngatapraikha mathāmei. Kaji chi mi kachungkhana hāngpapamei, leipapamei. Hi khongnai khanala theihaoda, katātāwui khanala, Senapati nala rāphung kakhuila ngavaihaira, shichin, shichinla leipapamhaira. Achākum changla, TBCA wui lungli khalei pastor arara, Reverend R Loli Kachaiwui araranala, ya, hithāda lei kaji shāda da, awui family rālaga, gari eina apam chili vāsanglaga, seihā rāsālaga hi Varivarana khami gift akhalāka zangda, seihā rāsālaga ungkahai apam kho chila. Aja akhamang thon nathum zatrunglaga, nathumna gari einala akhuingai khala yanglu. Thāda kharang hongnaoli, kachaona kasang chi, trrr, taidala chi, mai ngatapkhuipa. Khalemna. Tax la makhuimana. Varivarana khamina. Chi Varivarawui sokhamina. Kha Varivarana yākha somikahai chi, iram Langlina mashankhuitheithuda, khalatta ringshida okathui tuimei. Shangpailāk kahai apam kho kaji chi, nathumbingli ina chi, shilāk eina hāngkhangaina. Kakhaneli, aja Phungyo choir na rāmida khalei hi, ningshiya kaji chi, rāzangda khalei katongalila hāngngai. Aja hi rehearsal na da khuira. Shanao Women Society wui Platinum Jubilee li, ashina khuira sākhami rehearsal kho. Iram centenary sākida kum shinimang vātdalei. 1932 li centenary mayonra. Nashi choir, 32 li kum shinina shimpan rang sākha zanglāklu. Rāluilāklu. Nashili holākra kaji chi, i ringda leilakhava, iva pressure michingra. Maram pava, Langlili rahi khimik, Langliwui Vareshi haokaphok hi, Hunphunwuina haokaphokna. Ishi Tangkhulna Vareshi haokaphok hi, William Pettigrew na rālaga, Hunphun awungawuili rāzanglaga, Hunphunwui mibing 12li, Hungpungla zanglaga, 12 rahi khimi thāda. Iram mi tharā, 1932 li, August 17 chili, arui ina hāngda khalei, Healing Water shoka kajiwui, ana long katā kong chiwui azingli, iramna chungko hoi, chili mi tharāli, Hunphunwui, chitharan atam evangelist sāda khalei, Yarho Raleng. Yarho Raleng, ana first mi tharāli rahi khimina. Chithākha William Pettigrew chi iramwui vang Hunphun maningla. Ya, Hunphun kathāna. Chieina centenary atamli Hunphunna choir rāsāmisi chiakha ringphānāra. Chieina aja nashina kharā hiya, thāda, khi to rehearsal na da khuihaosa. Khamathālāk kahai to, women wui Platinum Jubilee rāmi kahai chi, ringphānāya. Kha Jubilee lila arui centenary atamli, Varivarana mayāmida ithum okpui ngarok sākha, mashoilākla, holākra kaji iya shitsangda lei. Ithum hi ila, hiwui lungli, Langliwuili, khararnaolāk kasāda ara 83 zatda lei. Shini chi vātda khalei hi, ngarumsangkha 90 ra, kha chiwui atamli 96 chi, tuila mamatuira sālapai. Theisā khamai sāra chi maningkhala, reithuihaiakha shongfa chi ina ngarok khavai sāra. Chima chi ina chi, nathumbingli hāngkhangaina, ningshilāk haira. Iramwui awungali ningshihaira. Zingkum arar zanghai sālala hithāda mathingrik eina ithumwui arungli, alungli rāngarumkhami ringphāya. Ara yorlabingli atam mira. Yorlabingwui eina hiva makashoi kaki kaji khon ithum makakā masāpaimara kho. Nathum kakhangai mi khanili atam mikai. Iva prepare masāmanei dala maphaningmilu. Nawui pharāsang khavai avur ram, nawui ram hili, nana leishilāk eina chānungda khalei ram hili, na khi tui khor khala mahāngla unghaosi ja, shimli ungkha ningngaimara kho. Nathumli atam mida lei, arui atam hi. Ili manganingluimara kho ara. Maleisāmarala? Leiya ya. Te i zatkahai kho ara. Leikashiya ava eina avāwui ram, leishinaye. Tui matuisa jiakha chara tāki jihao. Chieina chithālala ina leishiye kaji hi tuikhur akha khani mang hāngke. Khayāshi khangayiya iramwui awunga, Langli Baptist Church wui Women Society bingwui kathānabing saikora, kala arui thānmida, conduct sāmida khaleiva, kala yaokahoma, kala awui ngasoda deacon, deaconess bing, kala choir bing, kala rāzang kahaiya member saikora, leishiye. Ava avā sāda khaleibing, nathumna naongarāli kachichāwui naongalāvabingli somida shimpan serhaira. Mangla, ishāvāli hokhui khare hi, Langlili mina marāphākhuimana. Manglāna hokhui sokhami ngalei akhana. Chieina ishāvāli pila leilaga rāhokhuihailaga nganāhaida, ishāchon nga thak thakda phuthuihaida, class 10 chila zingrāda tamlaga, lairik misila miwui shinlaga tamlaga pass sāngasaka. Chieina ithum chi kha mangkhamala mangmahao, lairik kateo theisāsi jiakha, kateokha adjustment mathāmeiya, mikumo akhawui mirinli. Lairik mazangakha thangkhamei maningla ot masāpaimana kaji hi iwui mirinli machutkhui chi chang. Chieina ara hi eina thaosa tui hi. Kha ara ina Langli ngaleili unglaga tarākha Varivarana leishiya kaji hi, ishāvāli leishida rāhokhui hi kachungkha mayāsanghaira, reisanghaira, Varewui sokhami haklāk eina Langli ngaleili rāhokhui chiwui sāman chi kachungkha samphanghaira kaji hi yaruili chi chichatngaiya. Kala Langli ngaleili khaleiya iwui apāngarā ameingarā saikora, Varivarali thuklāk eina seihā sālu. Seihā kasā hiya samphang mashungra. Lingsang khavai apam chi mathālāk eina sāmathālaga athā chi yaosangkha mathālāk eina kharra de chang. Kha kharang hongli chuisang kaphā kha, Kharshoklala athei mathā mamathāmara. Chieina ara, reisangmeihaira, hi langmeida reisangkhavai, Varewui sokhami chi chungmeida samphangkhavai. Thāda zangkhamang hi masāmilu chila phongshok khangaina. Kachungkha mahāngke, ningshilāk haira hi kahāng samkaphangwui vang. Varivarali tarākha ningshi, member saikora, kathānna kashura saikorala ningshiya. Yan thao. Withing chamang atam khuingaida. Aja Langdi Women wui Platinum Jubilee li rāngarumda khaleiya ayarwui eina kharābing, kala pastor bing, kala ngasotnaobing. Ili nathum mathei, i Chahongnaona, nganaina. Ili Withing hoi. Ina apam hili kashap khamang pokhuiki khiwuivang khala jiakha, athang ishi awungana hānghaira. Ishāva hila Ojā Yarhona rahikhamiya. Chongkhunaowui mi, Chongkhunao awunga ishiwui mi. Chongkhunaoli Vareshi shokkhare chi ishāva, ishāva. Chieina, chiwui atamli, haona chungmeihaoda. Kala ishāva hila, avāva kachangkhat chi thihailaga avā katona, nganao kasā, nganao kasā mina. Chieina avā kato hina, ishāva chi baptize sālaga Vareshi sāhaira kaji theihaoda, sāthat haora da, kachei singlaga khokharumna. Ishāvana ili mathālāk eina hāng. Chieina ishāva hi, ngathumda yamhailaga Chongkhulen li yangmi. Athei asābingli ungzanglaga, ishāvana Langli hi phei karsang khareiya ishāvawui meeting kakhare. Chiu. Ishāva, ishāvā ngarābingna, ishāva hi malung nimlāk kahaiya mi. Ngasotnaobingna, tui hi ya matuilala, akhon makashok. Ishāvāla malung nimlāk kahai mi. Ramnaobingna chithai, chithai, chithai sālala, ishāvana ishāvā hi akhon makashok. Mili hei kaji makhalei mina. Chieina ina, aja ishāvana ishāvā kānthui sālala, ishāvana phei karsang khareiya, kei Langli bichir. Phaninglaga i malungwui pheichon chi yunkhavai ina nathumli, nathumli, ishāvana kapharā chi i da atat khaingaihaoda, Hebrew tui hi pālaga, oh, ili lāngda ishāvana Hebrew Bible li kapikahai tui chi ishāvana ojābingwui meeting kakāli tamchithei sāra. Ishāvali, ishāvana rida kashāra tui. Chieina ilila Varivarana kashitheina. Ila ishāvawui pheichon yunlaga i malung ringlāka. Chieina aja ithum Vareshi sāsālaga Golden Jubilee masamphangla kānthup kahaibing hi lumashanlāka. Kha Vareshi sāsālaga Golden Jubilee, Platinum Jubilee samkaphangbing saikora chi Varivarawui sokhami. Centenary chiya mi kachungchang masamphangrarpai. Zingkum 100wui tui sāhaoda, ajawui thot hi zingkum 100 kāraki kaji mi kachungkha maleisālapai. Kha samphangkhavai, aja shokrāda khaleiya Langliwui yaronglābing, seihā sātheibing, Langliwui khararnaobingla ningthukmeilu. Church hi ithumna haophokmana, avā avāna khareli haophokmi kahai. Ithumna athumwui pheichon khayunna. Chieina nathum saikorali aja Platinum Jubilee mayonlaga ringkaphā chithāda hiwui ringkaphā chi mazatlākla centenary vāshung chaoda ngasomiranu kaji hānglaga tānghaoke, ningshilāka. Nathumwui khararchan pheichithei kha. Teolāk eina mi sālala khamine da hi khuimilu kaji hi rilāk eina hāngkhamine. Ningshilāk haira. Ara ithumna, ishi secretary na aming mathang mathang pātāmiranu chiwui athishurda ot hi mathang mathang rākhuimilu. Ayāwui thāda rehearsal sāphasika. Ina arui chang, awo awunga shiwui eina mathang mathang eina aming chi pātāmige, kalikha makhung leisālala shimkhur china thāda risk khuilaga kha rākhuimilu. Avawui amingla matheimada, anaowui amingla sangkahai leidaleiye, chieina mathang mathang eina rākhuimi khavai sālu. Mathang mathang eina ini pātāmige, rithuida awo awunga shiwui eina pātāmige. Yaoreila, mathang mathang kha rāmilu. Chiwui thili Reisangphi. Chiwui thili Leiya Sweety, Nimshim Glory. Maringla Yarngai chine, Yarngai Sampui, Sampuiwui eina Yarngai. Thāda, arui ishi yorla shong eina mi matina leikashiwui khararchan kahāng haire. Kha ina makapena akhava khikhala jilaga, athum chida leishina haina ruwa, ningkashi mahānglāk kaji. Chieina, aja Langli Baptist Church wui Women Society, zingkum 75 kakashung Platinum Jubilee li, ithum yorlabingli leishida houngkhami chiwui vang, ningshina kachangkhat kho kaji hāngkhangaine. La ithumli leishilāk eina hithāda pāngsin khami chiwui vangla ningshina phalunge kaji chi hāngkhangaine. Langli Women Society malingmeiranu kala Vareli kathei avava, avava. Ningshire, hāngngaina ngarok ngahaine, kha atamna thāda masākapai vang eina mathang hāngkhami vang. Chiwui thili, Late Luingamla. Che, mathang mathang ningkāmilu, Themrei R Langli, Ramshang R Langli, shimkhurna kha risk khuimihaolu. Priscilla, wui, Tali, Phaninsan, Yoyo, makhung leikha thāda khuimipaire, ningshi. Chieina amei Phungshiwui mathang mathang shimlāk eina tāda khaleine. Tamsing John, Leimiwon. Chieina amei Chothamshiwui Mercy. Amei Chothamshiwui eina Mercy, Chansaphi, Shanjui, Mercy, Chansaphi, Labigela, Joyce, Rcha, Animu ya. Chiwui thili Arei. Oh, no, no, no. Oh. Chieina Late Luingamla Chahong Khunao. Chiwui thili Sopemla. Sopemla machinaopa maningne aja hi. Imphal pane. Chieina Chi ara family chu chi kupkahaine. Ara amei Yangkhaoshiwui Pretty. Pretty. Amei Yangkhaoshiwui Pretty. Amsha kathum pike ni lai mona. Kathum thum chi mi sāro lo mung tho, ung ka mung lo. Chiwui thili Elsie John, Ngalawon. Pike lo. Pike lo. Chiwui thili ara Sorangamshiwui, Luithengla. Luithengla. Luithengla Vachungla. Wormila. Ashiwui family rāhaikha, ashi family na chithāda nganingkāmihaomalo. Shomiwon, Pamshangphi, Layami, Wonchung. Chiwui thili ara amei Paishoshiwui. Chonmila. Amei Paishoshiwui. Chiwui thili mi kupranga ya. Ai, chimne. Chi Layamila. Shomiwon. Layami khuiala. Hai, nong kaputhotlo mawa. Chithākha Ngathingwon. Ngathingwon Rachel. Thāda nganingkāmi mamānpai. Rachel hiwui thili, Ngathingwonwui thili Rachel. Hiwui thili Ringsophi, Ringsophi Chanreiphi. Chiwui thili ara Hopingshiwui chi preparation sāsālo, Lawrence. Chiwui thili Jesse. Chiwui thili Leishichon. Chiwui thili Leitphakhuila. No. Chiwui thili amei Pleasant chiwui. Hamsa khani pilo, yaram yo samor ta. Khani pi. Chiwui thili Philachon. Philachon. Philachon, ha, ami lari ve. Chiwui thili amei Changchiwui Ramtawon. Ramtawon. Yaomila. Phungreila, thāda mathang mathang eina thāda. Hominao. Shanmila. Nimshimchon, Nimshimchon mo kana pi lele. Nimshimchon. Ata Nimshimchon va pi na lele. Chon le ye. Wantimla, late Wantimla. Ai, chithāda masāno. Asama, khikhala thāre, nawui khuiala. Thā Wantimla va ta. Akhava Nimshimchon. Chieina Melody wui Worchonphi, Worchonphi. Chiwui thili amei Zinthanwui Kharala, late Kharala, Sampui Aaron, Aaron, Aaron. Chieina, Pashola Horam. Chiwuili Mayowan. Pasholawui thili Mayon chili Nintamla. Ani tina na. Chithili Star Varemiwui Jasmine. Chotha ishiwui list va hili kupsāra, makupkhui leida leira, ishina horzak kakhui khungko. Makapai khipāshi leida leikhala yang, ina pākatā chili yang. Ha, leifute, tai. Khipāwui, kum yang. Chili langna, Jasmine wui hi, Jasmine. Nishākalamlo. Nishākalam. Ishiwui mi vātda leifuye, khipāshi makapai leikhala chang. Maningakha Varivarana lumashannaida ishili ngarumsangmiluishi chika. Khipāta. Athang leiya Sweety chika khikhala akha hānga wo, khipākhala i mathei chiko. First li pāta kahai pa chi. Oh, mai. Athang mi thai thamnila. Thākha ashiwuili arui Tharmila kajipa chi makhuihaira. Tharmila, makhuiranga. Oh, thākha chi mihaolo chila. Mai makapai leikha thāda, thāda hāngmilo cho. Ani Priscilla wui khuihaila. Ani Priscilla khuihaila. Thākha Themrei Ramshang. I'm so work ve. Thākha khipāwui makapaikhala chang, ishiwui taida leifuko. Themrei eina Ramshangwui khuihaila. Akha vāthuiye. Oh, oh. Thākha cho, athang ina pāshok kahai chili thāda, makazang leikha thākha hāngmilo cho. Nila, ishiwui hi vāthuiye mala, amei ngarābing, nonglava ngarābingnala, ringphā ningkashi kachungkha phongshokda khalei hiwui vang, ithumli kasā Akhava Varivarali kachungkha ningshiye, hikathā atam hi masamphangsāsi kaja athumwui, Vareshi kasāwui, haokaphokwui, kala, hikathā khararchan hi ithum shākhangarum masamphangmara, kha hikathā atam hi ithumli semkhamiya kasā Akhava Varivara china khuirākhami vang, ithum hikathā shākhangarum samphangna, kala chi pānglang kateokha manglala ithum mingarokta, ithumwui ningai khamathā theikhangarok hi vang, kasā Akhava Varivarali kachungkha ningshilāk haira kho kaji hi hāngngaiye. Yolabing saikoranala, ava ngarābingli leikashiwui atsa ungkachithei hi vangla ithumla ringphālāk kho, ara mangacheeala, yolabingla, kala ramnaobing katonga rāsālo, ithum kershi pamlaga lumlongarumsa kaji hila hāngngaiye, dance ayur kachungkhala, laa sāngainala ithum lumlongarumsa, ningshilāk haira. Ana chairman na jada ngapai khuilaga kachungkha hānghaowa, akhashila mahāng yola chungmeithui chi tharāda khashi, akhala mahāngna jada ningshina haira nathumna ungzangkhami vang. Ara naoda centenary li samphangluinaosa chiliva kahak khamira ningshilāk haira. Pangshap ayur hi ngatei ngatei china. Mangāli kasham kashok ngatei, side li ngahei kashok ngatei, ayur ngatei ngatei china. Chieina kachichāwui talent singtheilāk eina singlu. Pangshap singakha chithāda singra. Ngacheerangrang eina khali kasā thāda masingmara, pangshap chi kateokha ungtāmeida singngasakngai. Iramwui naopharā hi kateokha adjust va sārale. Mayarnaova akha khani ma kashinao nada raida. Zan kakhui, chipa chi khuihaira kaji pa chi makhuirang kaji chi. Shanao chunghaida chiwui phakhangapāla leida lei kho. Chieina ayat ungda, khani ka khani rip, mati ka mati ripda, kateokha khayeilaga pharāmisi kaji ningshinara. Ishi media bing kala sound system singmida khaleibinglila ningkashi phongshokda lei. Aruiva khangateili ningkashi mamisa, ningkashila miphaphanai kangui kajihaowa. Chieina yorlabing ungzangmida khalei saikorali kala maungzangrarmada chithatkahai leisālala, saikorali Langliwui yaokahoma sāda ringkaphā ningkashi salam tui chiphunda lei. Kasat kasang dala teomakha zangda lei. Hili yorlabingli ithum tuipam akha khani haimingai. Na hi pharā katāliva Langlinaona. Nana phasang phavākahai chi nawui ram vang sākahaina. Kha nawui ashiva Langliwui ashi longda lei. Chieina na hi Langliwui relationship, Langliwui fellowship kajipa hi makaikapaiwui ning wuklung zanga. Chiwui vang eina ithumbingna atam atamli church wui yaokahoma sāda phashok kahaiya naongalāvabing hi Women Society wui Raising Day dala mayonda lei. Atam chitharanva yorlabingwui vangda khipākhanala seihā masāmi chi. Kaphaningla maphaningunglāk kaji. Ya, phashok kahaiya ngalāvabing hi, preinaobing hi kathāda zatda leikhala chang kajiwui ningchuk hi pura silence sākahaina. Laga Jubilee rāhaiakha, yorla, yorla da manālaga, hiwui vang eina ithum pui kasā kachungkhala samphangkapda lei. Ithumwui ningchuk hi ina pālaga hi nguida lei. Seihāva masāmingaila khiwui vang eina Jubilee li hokhala kajipa hili question sāshon china. Kha ithumwui culture custom li ngarumda shongza ngakhui ngarumkahai thāda, ithumwui church li yorla hi ungkhangasang chitharan khiwui vang eina yorla hi important sānaokhala jiakha khangateiwui vang maningmana, pheisāwui vang eina. Yorlabingna present khuiungmi khavai jihaokida, corner kachidawui yorlabing hi pāshokser chidala. Kha society na seihā kasā atam, fellowship, worship kaji atamli yorlabingli maphaningunglāk chidala. Church nala Jubilee jiakha yorlabing hi katonga hi list sā chidala. Akhala machithat chidala. Kha church li, ithumwui pulpit li yorlabing vang seihā masāmilāk chidala. Makhanangda ithum Tangkhulnaowui Vareshibing, ithumbingna naongarāli kaphā hi khangateiwui vang maningmana, pheisāwui vang kaphāmana. Ichiwui vang malung ringlāk kajina. Aja ithumbingna hili yorlawui program singkāmida khalei hi leikashiwui, sokhamiwui program singkakāna. Aja ithumbingna yorlabingli hiyākha important kasā thāda, na khiwui vang eina nawui service li, nawui program li yorlabingli makasang katongli i question sāngai. Why? Khi masāmikhangai leihaokhala seihā? Kala khiwui vang eina yorlabingli hiyākha important sāhaokhala kajipa chi, nawui kuingathokli, nawui wuklungli, hi na khalatta question sāngasakngai. Leikashiwui vang holu. Pheisāwui vang maholākalu. Aja ithumwui Jubilee li yorla kayākhala maungzangkharar leida lei. I chiwui vang, iwui malung kharing, iwui wuklungli i chara tāshon. Khiwui vang do, yorlawui present ungmi khavai maleithukida, maishina haora da maungkazang lei. Ishi Langli mang maningmana. Churches kachivali chi shokda khaleina. Bhara lupā 4,000, 5,000 gari vailaga ungra, chipa chi shapa. Kha yorlawui present, yorlawui aming eina lupā 10,000 maungmi kha iwui lupā 5,000 nao mang hi, iwui lupā 1,000 nao mang hi kachiwui vang eina ringphākhailāk kahaiya, Varivarana zingkum 75 shākathan rāmikahaiwui Nitrayili maungzangkharar naongalāva kayākhala lei ko leikashibing. Aja ithum chithāda miss sāda lei ko. Hi ithumwui ningli na yorla kasāwui ringkaphā kayākha kakashung lei. Nana yorla hoda khaleiwui ningchuk chi, wuklung chi kayākha mashungkhala kajipa. Mahlon eina Chilion la thimamina, ya, iri hakhani. Cho. I gaharla thihaira, iwui naomayara khanila thihaira. Ara iwui naopamli nao katei zangda ina pharākhuilaga kuphaira mirin hi. Shimpanwui shongza ngakhui khavai, sokhami samphang khavai chi, malung wuklungli, malungli kaphe shānhaira ko. Chili shongfa thathaira ko. Avāva chi zamangnai chi, avāva chila thāda maungtāmana kaji chieina, ya, chikathā ngalā khuida mirin shatkhamahaira ko. Yang, ngalāvashina kathā, mayarashina chithāda leilaga ngalāvashina makhuingasakmara, ashi naomayara chi ungkatāla maning, kachiwui khala vāthankhuihaora, vāthankhuihaora da gari vaikhuilaga phāshang phātā kazat. Hi Tangkhul ko, Tangkhulli shokda khalei ko. Chikathā mayarali makhuingasakmara, kathāda okthuira khala, pheikar mavākarsangmara, khonshatwui tuiva, nawui khamor hina, nawui naomayara naongalāvawui shimpan chili sāphinhaira ko, shatkhamahaira ko. I khipākhala da ngarekhungliva, apem ini hi mashakzākhuila chenhaira sā chili. Laga iwui kachenpava khikha mathā chi, naomayara chenkhungpava, naongalāva chenthuikahaipava, bicharwui bichar mang chi, questionwui question mang chi, makhamayāwui makhamayā, makhamayā mang kachidala. Hi Tangkhulli shokda lei ko, mangachina do. Aja Tangkhulwui mirin sheishida khalei, naongarāwui shimpan rampanli lop lop makākapai leida khalei khipākhana maningmana, avā avā khararnao ithumbingna ko. Nana matuikham kahai, nana khonshi sangkahai chiwui vang eina ithum mirin hi sheishida lei ko. Chieina, aniva ngarāwui title, aniwui title samphangkahaibing, nawui mirin chi phaninglu. Nana chithāda khali kasā ot sāsākha, ya, hi maphāmana, inaongarā, mirin hiwui kasā kapai hi ko da, nawui naomayarali naongalāvali mathālāk eina tamchitheilu, ringchitheilu, hāngchitheilu. Mirin sokhami shimpan ngasāngasakngai ko. Ithum Tangkhulwuili saklāk kahaipava, ila phukavādala, laga ili arihā akha sāda vākazangdala. Akhama ina arihā samkaphang atamliva, i hi arihā kachiwui mirin hi, i hi masamphanglākla direct anivawui title samkaphang thāda hiran kachuikā kahai lei che. Chieina arihāva ngarāli namshan kahai leilei chila. Arihāva ngarānala, ishāni khikhala matamkhuilaga, lawai thawaiwui minda, iva graduate kupkahaina da, master kupkahaina da, iva chilila hilila vākahaina da, otli hi sākahaina da, da matun makān ngarok chieina, rot khamarat chi chili haophok haoda. Leikashiya Langliwui yorlābing, leikashiya Langliwui yorlābing, thuikahai chi thuikahaina. Past is past. Aya chi aja ungfulu machipaimada. Thuikahai chi thuikahaina. Kha ara nana mangā muivāki kaji chili, na arihāva sātheilāk eina sālu. Na aniva sātheilāk eina sālu. Laga nawui shimkhurwui mirin shongza khangakhui chieina sokhamiya shimpan rampan ngasāngasakngai. Ithumwui mirin chi china. Na chili vāpamhaowa kajiwui vang, na chili phuvāhaowa kajiwui vang, ara i Langlinao machimana, Langlinao maningmana, machipaimana. Shanchui hi nungaoli kafuna, kha Jotham eina Sitawui ashee lungda lei. Chiwui relationship hi culture custom wui ngasun khavai yorla ko. Phukrela kaji hi culture custom wui tui ko. Akhama ram khani chi khonzarda rot khamarat kaji tharan Phukrelabingna mangāli nganingkhami Tangkhul culture custom ko. Chieina yorla hi aman sak ko, Phukrela hi aman matui ko. Hili nguida interpret masāngasakngai. Yorla kajiwui tuiyār hi nguida interpret masāngasakngai. Hi culture custom wui, asheewui, blood relationship wui tuiyār ko. Na thihailala, nawui naongarā ara azā mayāsangda khalei chili, Langliwui ashee lungda lei kaji pai mamalaingasakngaimana. Ningsang ngaziplāk kahaiya, Vare katheiya shimkhur mirin pān ngasāngasakngai. Nawui gahar ngarā chi Vareli matheisākha, Vareli theikhui khavai, Khristali samphangkhui khavai thukmeida seihā sālu, ngararlu, yuilākra. Arui, yarui saikorali vao malan kahai chi ithumwui mirin vang sokhami ngasāngasakngai. Ina seihā sāke. Seihā sāse. Mikumowui mirin hi nawui ningchuk chi mashichinla, arui aruiwui phaning kashok eina, i hi themhaira sothuihao, i hi themrek thuihao, i hi pingpangna hao, i hi shangna hao, henthui kahai mirin ngavai. Kha i khalatta, i hi khipākhala da, iwui khangazan katonga chi machukkhuilaga, phaningakha Varivara nawui mangāli khikha maningkho Varivara. Arui shitkasanga ithumbing, nali khorumkhavai shim hili kazipda leilakha, aja Langli leiha hiwui eina ram katei, shang katei, khu katei, church katei, society kateili fuvā kahaiya naongalāvabing, gahar ngarābing, mayāsangda khalei naongarābing, ara azābingwui vang, Langli katongawui mathun eina narawuina nawui mingli khamayā khuida pāng khangkālaga sokhami hi khamina. Kachikathāva ringphālāk eina preigahar shimkhur awo anili ngasunlaga, amui ngarāli ngasunlaga, maknao ngarāli ngasunlaga, ringphālāk eina shaohā haina kharingala zangda leikho, okathuila zangda leikho. Kachikathāva gaharana mangzāhaida mangathumada, thang kachidawui mirinli ya kachiwui ningngai khamā, chara tāda, kala mikumona mayangkhangai ngamu ngashaolaga, nanala maningkachānga mirin chiwui alungli okthuida khaleila zangda leikho. Kachikathāva shitkasang mangarummada, nali seihā sāngailala masāpaimada, nali seihā phongshir eina masālengmada, ngathumda wuklungli krush phunglaga leida khaleila zangkho. Kha katonga chi Langliwui yorla sāra. Arui atam hitharan hithāda seihā sāi, kala nawui sokhami poi. Ngaziplāk eina nawui mingli ningkālaga, nali otram ngathalaga zatda khaleiya, mirin pān semda khalei athumbingli, mataikhameiya, chuikhameiya mirin thak chili, kānganingshap khavai, zatshap khavai, nawui ming vang pingphangmeida otram ngathashap khavai, nawui sokhami tāshungmilu. Kachikathā gahar ngarā khamang kazāna kachang sāhaokida, mirin masemkāpaimada, khonzarda rot maratda, khanangda sifuda leida khalei leiakha, khamang kazā rot khamarat, makhangathum mirin chiwui eina nali hanunghaoranu. Nali makatheiya gaharli fuvāhaokida, na khipākhala kachi matheila leida khalei leiakha, naongalāvabing hi shichinlaga, gahar ngarāli, naongarāli, nawui khangam khare pam, katang makhavaiya mirin, nawui lukhamashan leikashiwui pamkhong chili, nawui pheiching chili honglaga, gahar ngarāli ngatangkakhuiya, naongarāli ngatangkakhuiya, huikakhuiya, avava preiva ngasāngasakngaisāra. Nawui manglāwui ngachonkhami tāshungmilu. mirin kathum kakā ngatei ngatāda shongza ngakhuida lei. Saikora ithum lengtheng eina mirin kashāng kharela machiake, kathem thangkhameila machiake, kha nali leishida, nali ngacheeda, nali ngavapda, prekahar kasāwui, kala naongarā ava avā shimkhur kasāwui leikashi khamashit khamano chi ngaraichāda samphangda okthuingasakngai kho Varivara. Chi ithumwui kakahaona. Phasā kaphāla milu, mirin okkapaila milu, kala ringrumda khaleiya ramnaobingli, church li, society li, achukpeida, ningsang kazipda, achei theida, ringkhangaruma mirin samphangngasakngai kho. Ya, Langli preiva hi rākazang eina, ram hi shimkhur hi kaikakawui machingasakngaima kho. Kha iramli, church li, society li, Langliwui preiva pa hi rākazang eina, nganingshing eina nganingkāmida, khangkhuimida, ithumwui kharit khangaveng phungripda, ithum ringphālāk eina okthuingarumda lei kho kajiwui chānpao shāngai kho. Naongarā mayāsangda lei, okathuiwui ringkaphā lungkhalaoli mangahomzatthuihai khavai, mayāsangda khalei naongarābing, nali kathei, nali khangachee, tamchida mathingrik kahaiya kathem thangkhamei nao shokngasakngai kho. Akhama mibingna ngachānda khararchan kasā chitharan, khipā, kachiwui eina kaji tharan, o awui ava chi, awui ayi chi, Langli naona chi, kaji pao ithum shāngai kho. Varivara kha somilu, kha lumashanmilu. Chithāda, nawui kazing wungramwui vang nganingkakāya naongarā ara azā mayāsangngasakngai. Yur ngatangkakhuili phengphanglāk eina sharuk kakhuiya ara azā mayāsangngasakngaiya. Mirin okkapaila miserlu. Nana nganaokhami chiwui alungli ning mathingda, khararnao kasār kafa sāda, nana somikahai, nana lumashanmi kahai chānphei shokrada khalei naongarā khanuithotbingli pheichitheida, nawui lumashan leishikhami vāshungda khararchan pheimishap khavai ningchuk khamathā milu, mik khanā ning khamathing milu da chiwui vang seihā sāya. Gaharnaobing, kakashunga gahar avāva ngasāserranu. Preivali, khalattali leikashi thāda, preiva hi, shanao hi, ithumbingwui phasārinwui mirin kharing kharakli ngazanmeiya kaji theimilaga, leishilāk eina phāwuilaga, kala ngarinmilaga, preivali, naongarāli nganaokhami kala ngakuikhami chili sharuk khuishap khavai, gahar ngarāli, mak ngarāli, nawui sokhami, ngachonkhami tāshungmilu da chiwui vangla seihā sāya. Varivara, aja ithumwui Jubilee hili kachikathāva ungngailāklala, shimkhurwui masākapai leihaida maungzang khararla leida lei kho. Kachikathāva mirar mapung phāda, or sākazat kula kashiwui vang eina mawon sāthuikahaila leida lei, naongarā ara azā ungzangda lei. Mawon sāthuikahaiya manglābingnala ngashanlaga, ya iram Langli da kakahaowa zimiksho sāngasakngaiya. Iwui naongarā ara azā ungzangda lei, Varivara kha somilu da nawui mingli sokhami pokhangaruma atam sāngasakngaiya. Varivara, ithumwui mirin hiva, ithum khalattana shappai chilala nana ithumbingli chihokahai, nothākahai, ithumbingli horkahai chitharan, ithumbingwui sinā lupā lanna, ithumwui yāng pangshap thamet aworna mangatangkhui kapai mirin kho. Chiwui vang eina, atam leida leilakha, nali yangkālaga, nali shailaga, okthuida, mangā pingpanglāk eina nawui athishurda mangā muivāshap khavai khangachonmilu da chiwui vang seihā sāya. Mayākasang, shimpan rampan, mirin kasak kapai katung kakā, nali ya Varivara sākhaira kapo nana shāmida ngahānkāmilu. Samkaphang chitharan, Varivara ningshinaira kho, samphanghaira kho, ungshunghaira kho, kathei samphanghaira kho da nali masot kachikat chitharan, nawui ming tekhamatei phungshokpairanu. Chithāda, ramsom ngatei ngatāda zatthuikahaiya naongalāvabing, mayāsangda khaleibing, naongarā arāzā, gahar ngarā, saikorali nawui ngarai kachā sokhami, lumashanna shikhami chi tāshungmilu da narawui eina sokhami hi khamina nawui ming singda. Ningshihaira, ithum program hili ngarumkahai saikoralila nawui sokhami tāshungmilu. Nawui ming zaihaowa kajiwui vang, sokhami hi ithumwui mik einala theikhuingasakmilu. Manglā einala ithumbingli fill sāngasakmilu. Chiwui sokhami chi ithum nali masotmivaiki da, saikorawui vang ithumli ngatangmei Jishu Khrista mingli sokhami kapona. Amen. Atam malaihaida makhang akha leidalei. Nathumwui hamnao chili kholangkha sāda hāngkhavai ground wui azingchang chili village court leidalei. Chieina village court chili sānao teomeikha la manglala yorlabing vang ngaranmihaidalei, chieina arui khungvak chi ungkhuimiserlu kaji hi hāngkhamina. Kachikathāna mapeimada unghai leisālala shimkhur ngarābingna hāngmilu, ningshilākra. Arui photo kaplaga ngalāngda frame chānkhuingai kachila sāmidalei kho. Sākhuingaibing kachi sākhuipaira. Ithumwui yaokahomali kachungkha ningshihaira, yorlabing mangli machila, kha ithum saikorawui vang aman saklāk kahaiya tui hāngchiphunmi kahai chiwui vang ningshihaira kaji latluishitda hāngmidaleiya. Yorlabingli hāngkhangai akha lei, nathumli hammida khalei hi maram leilāk eina, kakhalat leilāk eina mikahai kho. Ham chi thāda maunghaimihaialu. Ham khami hi maram lei kho. Ham hi khuiunglaga, na gaharawui shimkhur, na gaharali, nawui aningarā, awongarā, naongarā, shimkhurbingli shaiphālāk eina, han shaiphālāk eina, zatla hāngpaiya chili, zatla zāphālāk eina unghāngmilāklu kaji hi hāngngaiya. Chieina ngasoda yorlabing, nathum athang ishiwui yaokahomana hāngkahai thāda, Langliwui azak kho nathum hi. Chieina nana ram chili khavāwui vang, nawui shimkhur kala ram chi chingri kahai ngasāranu, nathum saikora hi Langlina kachiho mission kho kaji hi phaningungngasakngai. Ara kupkasang laali KKL number 385. Kala kupkasang seihā hi LK Soperson, Deacon, Langli Baptist Church. Ara mangazin ishiwui matuime, Reverend Ngayailei Lunglona matuimi papamra, atamna 5:30. Ara ithum saikorana nganingkalaga kupkasang laali KKL number 385 sāngarumsa. Leikashiya, ithumli Kasā Akhava,